près de l'eau. Si tu le veux aussi, nous vivons près du fleuve, tout en ayant près de nous la terre neuve. Le fleuve remuant à l'épaisse toison mettra sa grâce autour de notre humble maison. La mer des flots viendra battre la mer des gerbes. La barque du pêcheur glissera dans les herbes. Et les vents mêleront aux acres goûts et mots des agrestes senteurs des plaines et des monts. Toujours quelque vaisseau tremblera sur les ondes. Des sombres loups marins, les troupes vagabondes, errant de pic en pic, de rocher en rocher, viendront subitement plonger, trébucher, faisant de grands sillons que le soleil éclaire, et ce bruit de poids lourds qui tombe dans l'eau claire. De l'eau partout, de la limpidité, de l'eau qui passe en son vol argenté, le blanc vaisseau ouvrant tout doucement son aile, et sous nos yeux toujours cette mer éternelle, sœur de tous les désirs, sœur de tous les amours, viendra chanter toujours, viendra pleurer toujours. Mouette, goéland, aigle et goélette, radieuse blancheur, tremblante silhouette, tout ce qui vibre, tout ce qui monte et luit, tout ce qui fait le jour dans notre obscure nuit, flot, mont, pleine des cieux où nos rêves vont paître, tout cela deviendra notre vie, notre être, et notre esprit conquis, vigoureux et mouvant, large comme le flot, souple comme le vent, toujours prêt à monter comme les hirondelles, aura de fiers envols, des frissonnements d'ailes, des soupirs, des élans vifs et capricieux, de grands tressaillements vers la beauté des cieux, et nos âmes seront radieuses et blanches, comme un jeune printemps qui rit parmi les branches.